Van 31 augustus tot en met 24 september wordt in de notaristún van Jorwert het iepenloftspul Bohemia opgevoerd. Een kleine 2 weken voor de première wordt er nog keihard gewerkt. Kippenvel en rockkriebels wisselen elkaar af. Bohemia is een eigen bewerking van de opera La Bohème van Puccini. Het vertelt het verhaal van Roelof, zanger en ster van een rockband, gespeeld door Wiebo Smits. De glamour is niet langer wat hoofdrolspeler Roelof wil. Hij wil de muziek van zijn hart, mooie luisterliedjes. De leafde is as in wyldernis. Dêrst mei syn twaen troch rinst. En dan ynienen is der in paad. Soms in prachtich berchpaad. Soms in bear yn de dyk. En soms is der gjin wei wer werom. Fielsto itselde as ik? Bist al like bang as ik? Leausto itselde as ik? Dochst al like min as ik? Bohemia is de namme fan ús foarstelling. En yn de foarstelling stiet Bohemia foar in keunstenaarsenklave dêr wêr alles plak fynt. It plak wêr wy de hiele foarstelling nei of ferbliuwe. En yn Bohemia wenje sjongers, wenje muzikanten, wenje skilders, wenje skriuwers. En dy hawwe in hiele leuke ûnderlinge bân. Mar tagelyk is it dreech om de holle boppe wetter te hâlden kwa kommersje, kwa ferkeap, kwa jild, kwa finânsjes, kwa alles eins. En foaral ek kwa leafde. Elkenien hat immen nedich. Sûnder wurden, sûnder wurden, wit ik presys hoe'tsto dy fielst. Kom tichterby, tichter by my. Kom tichterby, tichter by my. Kom tichterby, tichter by my. Het speelt zich af in het decor van kunstenaarsenclave Bohemia, waar collega-kunstenaars proberen het hoofd boven water te houden. De ruige muziek van AC/DC en de ingetogen liedjes van Bram Vermeulen met prachtige Friese teksten illustreren prachtig de twee werelden van de hoofdrolspeler Roelof. De bindingen die pakke my sels ek, dus dêrom is it moai dat we elk ferske sa'n 1350 kear repeteare. Dan is de emoasje der wol in bytsje ôf, of ik kin it ôfslute tot in bepaald momint. Je moatte it helemaal ôfslute, dat je der iiskâld in ferske stean te sjongen. It moat wol oerkomme. Wat ik sjong moat wol oerkomme. Dat ik net hiel frolik sit by in tryst ferske, dus dat kin net. Mar dêr binne we hiel drok mei bezich en dat is foar my iets hiel nijs, want wat wy mei ús bandsje dienen, dat wie trije akkoardsjes en in breekje yn B mineur en hoppakee, dat wie it. Mar hjir hawwe we yn ien nummer like folle akkoarden as wy op in hiele jûn mei de band. En dat fyn ik fantastysk. Dat is moai.